Beda-beda. Orang daerah Musul, daerah Palestina, daerah Azerbaijan melafatkan Quran beda dengan pelafatan suku Quraisy. Padahal nak kaf dadi hak artine beda adoh, qaf dadi ghin nggih beda adoh. Mergi tiyang Arab nu nak muni Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, As-Segaf. Wong roh kabeh bangsa saya itu As-Saqaf. Tapi bangsa saya dhewe nak maca napa? As-Segaf. Akhirnya qaf ditulis ghin, kaf ditulis hak dan sebagainya. Terus kathah para sahabat pemerhati Quran ngilangaken Sayyidina Utsman. Ya Amirul Mukminin, adrikil ummat qabla ayyakhtalifu ikhtilafal yahud wan nasor. Kula nu teng Yogyakarta sering seminar kalian rektor-rektor Kristen, kalian pakar-pakar kristologi, orang-orang yang ahli Kristen. Dan itu rata-rata orang Kristen itu memuji originalitas Quran, tingkat originilnya Quran. Karena didapatkan kita yang abad 140. Sekarang kita dengan Nabi itu hampir sekitar, Nabi itu lahirnya sekitar 610-an. Jadi era Nabi Muhammad itu kalau Masehi sekitar 600 10. Sama ke mun tahun 2009. Kita tahun Hijriah kan 1430. Berarti kita kan 1400 tahun dari Rasulullah. Berarti kalau Masehi sekitar pinten? 600-an 10. Aktivitas Nabi itu kisarannya pinten? 610. Walhasil dari sekarang itu sekitar 1400 tahun. Karena sekarang kan 1430 napa? Hijriah gitu. Pakar-pakar kristologi, orang-orang Kristen, itu paling kagum itu dengan Quran karena tingkat orisinilnya itu dijaga oleh riwayat. Mulane niki kula butuh hadis Muslim. Misalnya kados kula Pak Alim enten gak ada sanad, misalnya kula king Mbah Mun king Mbah Zubair saking Mas Fakih Mas Kumambang, saking Mbah Mahfud Termas saking Sayyid sinten niku sing aran Ianan Sayyid Abi Bakar Sato saking Sayyid Zaini Dahlan, saking Sayyid Dimyati niku wonten urutane sampai Rasulullah. Bahkan Sayyid Muhammad itu gak ada kitab namanya Al-Iqdul Farid niku sanad kita nganti dugi sinten Rasulullah. Sementara Injil paling tua niku sudah abad 4. Injil tertua niku abad pinten? 4. Niku mawon pun boten sing enten sing edisi Ibrani, sampun ngangge edisi Inggris, edisi Jerman, edisi Yunani. Sing paling tua ngangge edisi napa? Yunani. Ya artinya cara cangkem elek, bagaimana mungkin Nabi Isa sing bahasane Ibrani, kemudian Injil bahasa Yunani. Wah itu ada keterputusan sinten 400 napa tahun. Sementara umat Islam mboten enten. Bahkan Islam sing ngantos kula ngantos Gus Afif itu tidak ada keterputusan ila Rasulillah. Mergi sanate jelas. Sebab itu masalah riwayat itu menjadi kebanggaan ilmiah. Nggih, kebanggaan napa? Saat ini santri waras-warasan, ngapalo sanad itu waras-warasan. Pokoknya wis hafal ya wis. Ini perlu diperhatikan. Akhirnya Sayyidina Utsman sebagai presiden, sebagai khalifah, niku rapati ngurusi pemerintahanipun, mergo sibuk teng ruang khusus nulis Quran standar. Manggil lagi pakar-pakar Quraisy. Kenapa manggil pakar Quraisy ngendikane Sayyidina Utsman, "Idzah talaftum antum wa Zaid bin Sabit wa Abdullah bin Mas'ud wa Ubay bin Ka'ab fahtalaftum fil lughat. Faqad bil lughat al-Quraisyah. Fa innal Qur'an nazala bi lughatihim." Jika kalian beda ejaan, beda madhab antar kalian, maka nanti tulis pakai lughat apa? Quraisy. Karena Quran nazala bi lughatihim. Dengan lughat napa? Quraisy. Sehingga lahjah-lahjah sing terjadi teng Irak, teng Musul, teng Palestina, teng Azerbaijan dimusnahkan. Semuanya pakai standar lughat napa? Quraisy. Niki rungokaken sanget iki. Lah alhamdulillah, meskipun kita gadah riwayat qiraah sab'ah, niku sakniki sak donya niku mun pakai qiraah masyhurah sedanten. Niku Qur'ane Hafiz Asim min riwayatin apa? Hafiz.
Imam Asim gak ada murid kali, Hafiz kalian Syu'bah, tapi yang dipakai ulama sedunia Asim meriwayatin apa? Hafiz. Bahkan Arab Saudi sing Wahabi mawon mboten ngangge qiraah Ibnu Katsir sing Al-Makki. Nggih ngangge qiraah sinten? Asim miriwayati napa? Hafiz. Ini penting kula aturaken. Lah nek sampeyan tiyang Jawa wae krungu As-Saqaf diwaca As-Segaf. Si Abdul Qadir Al-Jilani. Kayak apa? Orang Arab sana kayak apa orang? Dan itu kalau diterapkan kayak Quran, kayak apa jadinya Quran? Qaf dadi hin, hak jadi kaf dan sebagainya dan sebagainya. Akhirnya Sayyidina Utsman pakai kekuatan negara. Cara sakniki pakai intervensi negara. Semua Quran yang tidak memenuhi mushaful imam harus dimusnahkan. Gini ku Sayyidina Utsman yang terkenal gadah Quran 8, sebagian riwayat 6, disebar ke semua penjuru. Dan semua mushaf yang tidak sesuai standar itu dimusnahkan. Karena kebijakan ini terus dikenal kalian Khot Utsmani utawi Rasul napa? Utsman. Kula di Jogja niku tahun 2000 termasuk tim ahli Al-Qur'an. Kula sering diundang teng Jepang. Niku sering disuruh diminta Pak Bahak, kita di Indonesia itu sering dapat teguran dari standarisasi Quran di Timur Tengah. Gini tenggene Mekah. Kita ini mau ndak nuruti karena kita terlanjur biasa dengan Quran ya model kados Ki Arwani, kados cetakan Kudus, cetakan Putih-Putih. Gak nuruti ditekan mbek pemerintahan Arab supaya ada standarisasi Quran internasional. Gini sing dibutuh tiang-tiang haji. Nah sampean tanglet memang banyak perbedaan prinsip. Ya, misalnya ngeten ya, kalau perbedaan tashil, taisirul qiraah niku memang enggak masalah. Misalnya ngeten ya. Kalau Quran Indonesia itu kados cetakan teng Kudus niku ra nak ikhfa pakai sukun. Tapi kalau Quran Arab semua ikhfa mboten usah napa? Sukun. Nek nate kaji misalnya fanfiru ra nun rasa sukun. Nak teng Indonesia disukani napa? Sukun. Terus menyangkut idgham, guna. Misalnya mim ba'du ya bunayarkam mana. Biasanya kan kalau ada idgham itu kan disukani mim kecil. Itu kalau Quran Indonesia ada yang nulis di depan, misalnya ta'atarkam ma'ana berarti di atas bak langsung disukani mim kecil. Ada yang nulisnya di belakang, jadi buatan tidak kok dhuwur bak tapi lebih dekat mim. Paham ya? Saya ini tim ahli, jadi saya tahu betul detail-detailnya itu tahu betul. Lah itu ke depan, ngendikane kula nggih nate tugas teng Mekah, teng gene percetakan Quran. Saniki kula nembe pamit kalian Ibu. Jadi kalau saya terpaksa mau sebagai tim Quran nggih mau kula, karena itu untuk pengabadian Quran. Niku sekarang itu mau distandarkan seluruh dunia. Niki cara kula setuju sangat. Karena sekarang itu zaman virtual, zaman website, zaman dunia maya. Sekarang banyak beredar Quran palsu. Itu kalau di internet itu lebih gampang karena hanya mengganti wawu dan fa yang seakan-akan secara makna sama. Tapi dengan standarisasi dokumen, mulane kula niku ambek Arab Saudi senajan to Wahabi, tapi dalam hal Quran kula setuju. Arab Saudi madzhabnya Wahabi ya, dalam banyak hal kita agak setuju. Biasanya nek wong NU mesti urusan tahlil ambek ziarah kubur mesti. Tapi dalam hal Quran kula setuju. Artinya setuju ngeten nggih. Tiap yang haji rak disukani mushaf. Dan didokumen pakai kertas. Mulane darani mushaf masaqib sangka kata saqifah. Niku terkait kalian apa kertas. Niki penting. Semakin jutaan atau miliaran Quran itu beredar yang standar, itu artinya kalau ada pemalsuan di internet atau dunia maya mudah diidentifikasi. Karena umat Islam seluruh dunia akan pakai standar Quran yang diakui Arab. Teng Indonesia nggih ngoten. Banyak penerbit itu kalau menerbitkan Quran harus dapat nasihan dari Depak dan itu ulama-ulama top yang nasihat.
Karena kadang ada muhibbin yang ceroboh. Orang seneng Quran tapi ceroboh. Misalnya ngeten, sampean seneng Quran, orang marem nak mbok tulis dhewe terus nulis tangan. Dari segi seneng Quran apik mbok tulis tangan piyambak. Tapi sak top-tope tiyang niku nak sitok. Niku kadang pas nulis nglamun, wawu ditulis fa. Nggih. Pas sampean nulis niat tenanan bak mbok harokati nun. Artinya rawan salah. Seneng-senenge sampean ning Quran nak nulis dhewe rawan apa? Beda ketika sudah dicek. Tim teng depan ngantos rolas. Kula nu sering karena ketuanya sekarang yang ketua tim tas saya itu kebetulan teman saya. Saya itu bertahun-tahun ikut nasih di Depak. Niki penting kula aturaken. Sehingga wau sing didhawaken Mas Hafif. Menjaga Al-Qur'an itu bukan dimulai kita hafal saja. Tapi juga dokumentasi Quran harus disebarkan seluas-luasnya. Sehingga kalau ada Quran yang palsu atau di dunia maya kadang ada Quran yang tidak benar, itu mudah terdeteksi. Karena umat Islam punya panduan Quran standar, gini sing diterbitkan pemerintahan Arab Saudi yang disetujui oleh ulama seluruh dunia. Sehingga perbedaan Arab Saudi dengan kita itu hanya menyangkut penulisan lit taisir, nih eling-eling, penulisan lit taisir. Misalnya kita nulis sukun, fanfiru nonnya kita kasih sukun. Tapi kalau Arab Saudi setiap ikhfa ndak usah apa? Sukun. Misalnya nulis panjang, fayuq simani billah misalnya. Misalnya syahadatuna misalnya ya ayyuhalladzina amanu syahadatu bainikum idza hadara ahadakum mautu fina wasiyatis nani dawa adlim minkum au akharoni napa min ghairikum. Au akharoni, ada yang nulis kalau Quran Arab tuh pokoknya titenane gampang. Kalau panjang itu alifnya tetap, fathahnya tetap fathah miring tetap, tapi nanti dikasih alif kecil. Nggih, dikasih napa? Alif kecil sebagai duplikat tanda mat. Ya pancen bulet nah cara sing rembutan kulino napa? Bulet. Misalnya ya ayyuhal mala'u niku nak Quran kita kan nulis kan mem lam wawu malih terus ada hamzah, hamzah kecil tapi wawunya tidak terbaca. Ya ayyuhal mala'u nulis mem lam wawu nggih. Terus hamzah wadai hamzah terus wawunya itu ditulis besar. Kalau Quran kita ditulis besar. Sehingga kalau orang latihan baca Quran dia bingung. Ono wawu biasanya identik dengan dhammah, tapi di sini bacaannya fathah. Ya ayyuhal malam. Mulane kula niku nggih termasuk matur nuwun, cocok ra cocok mbek Iqra qiraati kula matur nuwun. Sebetulnya kesulitan itu karena ndak sering saja. Ndak aksirul amsilah, ndak banyak contoh. Misalnya ngeten gini rungokno tenan nggih sampean ngerti asal usul nggih. Kalau orang biasa belajar kitab, termasuk kitab Ihya sekalipun, kitab-kitab niku kan menulis Quran sudah standar hot modern. Kalau niku mengecek beberapa kitab termasuk Ihya, I'anatul Thalibin, Takrib. Itu misalnya nulis wa aqimis sholat itu pakai shot lam alif ta. Meskipun sedang hikayatan anil Quran. Jadi rata-rata kados teng kitab. Niku senajan nulis ayat Quran itu sudah pakai hot modern. Misalnya nulis wa aqimus sholat ya shot lam ta alif ta. Jadi kayak penulisan teng kitab-kitab. Padahal kita tahu kalau Quran itu nulis sholat itu shot lam wawu tak budel, ya. Ya. Shot lam wawu tak budel. Terus untuk tanda fathah kalau bacanya sholat dikasih alif kecil. Kalau Quran Arab Saudi dikasih apa? Alif kecil terus fathahnya biasa. Nah Quran kita mboten shot lam wawu tak langsung ditandai alif napa? Arab fathah napa? Panjang. Karena kita terbiasa nulis sholat seperti yang di kitab, sehingga kita nggak kaget. Karena lafaz sholat sering kita baca. Tapi kalau ya ayyuhal mala'u kita kaget. Padahal faqolal mala'ul ladzina kafaru min qaum itu kalau di Quran nulis napa? Lam mim wawul. Mboten alif napa? Wow. Niki perlu
Dan itu khot Utsmani yang aslinya begitu itu. Mulane kula numpun matur kalian ibu kula nggih. Kula niku riyen teng sarang nate rois muin, nate rois takrib. Tapi kula kayaknya sampai mati mungkin kula pun mewakafkan diri untuk mendedikasikan hidup saya untuk Quran karena yang ngurus ini sudah jarang sekali. Sudah langka. Niki perlu kula aturaken karena nanti kalau Quran itu sudah tidak kita jaga sedemikian rupa oleh hafalan. Mulane niki nggih kula matur teng Mas Hafiz, Gus Hafiz supados santri-santri diwarai carane nulis Khat Utsmani. Sekarang itu banyak santri yang hafal tapi tidak bisa nulis. Sampeyan saged misalnya nulis walaili idza yasr. Niku tulisane Quran walaili idza yasri. Nak cara sampean ngaji elal bingung, saro yasri siroyatan itu kurang ya. Karena nakis ya'i. Tapi teng Quran itu diwaca wal fajri walayalin ashr wasyaf'i wal watar wal laili idza yasr. Padahal niku i'rabe wal laili lan demi bengi idza yasri nalikane lumaku apa bengi. Yaknya dibuang. Tapi kasrohnya masih. Kasroh untuk menunjuk ya yang dibuang. Harusnya wakofnya walaili idza yasri. Tapi karena ya dibuang, kasroh sendirian tetap diputuskan itu sebagai wakof hazf atau wakof iskan. Biasanya wakof kita itu kalau udah iskan hazf. Akhirnya kita mau coba walaili idza yasr. Banyak lafat-lafat Quran yang membuang huruf. Dan itu khas Khat Utsmani. Nak teng kitab mboten ngarah kesampaian ngoten. Nak teng kitab nggih saro yasri siroyatan. Dan itu di Quran banyak sekali. Termasuk masalah manfut. Manfut itu singkatan. Misalnya ngeten nggih. Tiang Arab niku nak darani wong maca la haula wala quwata illa billah cukup muni hauqala. Nak ana wong maca tahlil cukup diarani hailala. Nggih. Nak wong maca hamdalah cukup diarani hamdalah nggih. Niku sing diarani rubai mulhaq niku. Teng Quran nggih wonten misale wa idzal quburu bu'sirat. Niku sampean golek teng kamus bak saro nggih nganti mati mboten ketemu. Ternyata teng mriku manhut. Bu isa mautaha wa usira buha. Wong matine ditangekno, lemah sing dienggo mendem dibalekno. Bu isa mautaha wa usira napa? Turabuha. Bu asira terus disingkat dadi napa? Bu asira. Kaya la haula wala quwata illa billah disingkat napa? Hauqala nggih. Maca alhamdulillah disingkat napa? Hamdalah. Wong maca tahlil disingkat hailala. Dan itu tegene Quran ngoten bu sirat. Bu isa mautaha wa usira napa? Turabu. Niki semuanya pakai standar Khat Utsmani. Lah ini kalau tidak ada yang menjaga lewat riwayat-riwayat sahihah muttasilah ila Rasulillah nanti hilang. Lan kula nu cek duwe cita-cita nggih. Kula niku sakniki nembe ngumpul dhuwit. Niku kapan-kapan kula nu kepengin mboten Mekah teng Madinah pinten wulan ngoten neliti sing asli Khat Utsmani. Kula April kemarin tanggal 5 sempat mriko tapi hanya seminggu. Sakjane kok nggih kan kula nu kepeksa, artinya kepeksa umroh mergo wong umroh. Padahal ajane kula ora niat umroh jujur. Kula niku umroh kepeksa. Mergo wong nek nang Mekah iku sawangane kudu napa? Padahal nak cara sejarah tarikh Nabi umroh niku pun 4 tahun sebelum wafat. Tapi umroh bolak-balik ra kasil sampai terjadi sulhul napa? Hudaybiyah. Dadi kados kula Pak Alim rada kecepetan. Nak cara ulama mboten bangga umroh kecepetan niku. Mergo Nabi piyambak niku menangi umroh sakwise mendekati wafat. Karena kalau ulama itu mesti luwih kompeten tenggene masalah hifdzul Quran, masalah menjaga napa? Quran. Niku mun kula aturaken. Tingkat kesulitan membandingkan Quran Indonesia dengan Quran Timur Tengah. Nah sekarang Depak RI sing bagian tim Tashen sedang menjajaki Pak Bahak
Apa sebaiknya kita tunduk sama Quran Timur Tengah saja sehingga sedunia sama? Apa tetap pakai Quran kita yang sudah terbukti taisir gini ku gampang. Mergo mun kulino misalnya tak ikhfa wonten apa sukun. Nah, tahu Quran Indonesia asline kan lucu tuh. Lucune ngeten nggih, misale ngeten nggih. Tanwin niki rungokno niki ben sampean ngerti. Tanwin niku nak misale domah, misale innallaha ghafurur rahim, nak nulis sak domah sitok terus dikeki kethu. Domah dikeki kethu. Padahal bahasa Arab tanwin domaten. Napa? Wong domaten kok domahe muk sitok. Mulane Quran Arab yo domah gede, ambek domah anakan, paham nggih? Mergo bahasa Arab domaten. Tapi Quran Indonesia anak fathaten anut fathahe jejer jenenge fathaten. Engko kasroten yo kasroh jejer. Lah tapi kena apa nak domaten nek domah sitok diketoni. Misale wis ditakoki ngono iso jawab. Tapi udisi-udisi ngono. Pokoke kita iku roe domaten. Nggih domah sitok napa? Diketoni. Padahal fathaten padha, kasroten. Niki contoh maksudnya jenengan pirsa nggih terutama santri-santrine Mas Afif ini ben pirsa ngerti petualangan. Lho itu udah gampang. Sampeyan tak mau mikir setor dituthuk ta orang ngoten mawon. Tapi itu bagi tim ahlinya tuh pusing, Lho. Lho kula niku mboten sombong, kadang diundang ke Jakarta tuh seminggu 2 kali. Biasanya saya terbang itu jam 7, nanti sampai Jogja jam 4. Karena memang kalau tugas itu gampang. Wong DPR sing ngoten mawon nak numpak pesawat gampang, mosok kita sing wong Quran numpak pesawat kangelan wak kuwalik to nggih, paham nggih. Paham. Ayo kula niku fanatik kula masalah ngoten. Kula bae kerelah nak tiket gadah terus. Karena kalau setiap saat disuruh ke Jakarta itu saya sudah punya napa? Tiket. Nak sugih mboten kula kira udah-udi mbek Mas Afif, tapi nak trimo duit tiket itu gadah kula. Kula niku gadah tiket terusan. Itu memang sekarang itu baru digodok. Karena nanti kesulitannya begini. Seperti yang dialami wartawan Japos. Dia itu sering baca Quran ala Indonesia. Pas dia meneliti Gaza, di sana itu ada perang. Pas rame-rame ini Gaza di bom Israel itu. Dekne kon ngaku Islam supaya dapat akses khusus. Kon maca Quran Arab bingung. Kok biasanya Quran apa? Quran apa? Indonesia. Lah Andre kan dari awal di standar Quran sedunia kan. Mulane Arab Saudi mati-matian dimulai setiap orang yang haji diberi Quran standar apa? Internasional. Termasuk malih tanda wakaf. Kula mun diskusi kalian Gus-gus Kudus. Tanda wakaf. Mpun wae ngaji koyo kula nggih namung kula. Wae kula ora ngarah niru kirun. Ben wong sampean seneng ora urusan. Gak dibaleni Allah. Sebenarnya pokoknya nak masalah ngoten niku mboten urusan. Wae ciri utama wong alim wala yakhafuna laumatan apa? Lain. Ora peduli wong maidu piye. Wae cara kula manfaat ya tak lakoni ngoten mawon. Umum ora umum. Timbang umum niru kiron atau ora umum tapi bener. Mboten kok kiron elek mboten mergo kiron naik kelas. Kiron niku latihan dalil berarti lawak niru kiai. Iya. Paham? Naik kelas napa mboten? Naik kelas. Kadang sing kiai ini malah turun kelas, mergo dekne ulama niru napa? Iya. Mulane kula nggih tetep ngeten mawon. Contoh itu tanda baca. Tanda baca di era 86 itu sampai 9. Malah teng Quran Kudus nganti 11. Wong tanda baca kok nganti pinten? 11. 11 sakniki niku kantun 9. Quran Timur Tengah namung kantun 6. Sama nak ngaji Quran Kudus nak teliti, rak wonten tanda baca misalnya alhamdulillahirabbil alamin tok. Tok niku singkatan wakaf mutlak. Wonten shot al-waslu aula. Wonten qaf qila waqfun. Nggih. Aneh ra karu-karuan, pokoke aneh-aneh. Sekarang kalau Quran Timur Tengah tanda baca hanya 6, itu sudah termasuk mu'anaqah, titik telu lho, jenenge napa? Mu'anaqah. Ini misalnya zalikal kitab la raiba fihi hudal lil muttaqin. Misalnya zalikal kitab mu'anaqah la raiba fihi napa mu'anaqah. 6 termasuk mu'anaqah. Berarti tanda wakaf kalian wasal sakniki namung kali.
Teng Quran Timur Tengah namung kalih. Qaf lam al-waqfu aula biasanya nulisnya qaf lam karena alif. Alif napa nak derek Gus mriki. Alif bengkok niku, sing kok bebek niku alif napa cara mriki. Nah. Namung niku tok. Qaf lam al-waqfu aula. Kalian shad lam al-waslu aula. Jadi untuk wakaf dan wasal hanya butuh 2 tanda. Qaf lam alif bengkong, shad lam alif bengkong. Mungkin nak jenengan kondur delok. Gini ku sangka singkatan al-waqfu aula atau al-waslu aula. Mun liyane niku mboten enten. Termasuk nglebokno tanda mu'anaqah. Tanda napa? Mu'anaqah. Kula niku gadah dokumen Quran mulai tahun pinten mawon kula gadah. Mungkin di antara jamaah niki orang yang terbanyak mushafnya itu saya. Wah, kula Quran tiap lemari kula gadah Quran. Tahun pinten mawon gadah. Mboten napa-napa pancen saking kula saking keluarga Quran nggih. Jadi kula iso kitab ku tepakan mawon, tapi kula niku paling spesial dalam masalah Quran. Dan ini penting, tanda-tanda ini penting karena nanti akan melatih orang pada sistem pemaknaan. Artinya ngeten nggih. Ketika wakaf itu tam, niki rungokno nggih. Wakaf itu tam atau wakaf hasan. Itu kalau kita saat ngaji tajwid kan kadang berdasar surat, berdasar ayat. Angger mandek ayat tetap diwakafkan enggak apa-apa, meskipun ma ya ta'alaku qoblah atau ma ya ta'alaku ba'dah. Misalnya alhamdulillahi rabbil alamin karena ayat ar-rahmanir rahim maliki yaumiddin. Meskipun kita tahu semuanya ini an-nu'ud lillah, semuanya ini an-nu'ud lillah, sifat-sifat bagi Allah. Tapi dengan sistem tanda modern yang disahkan oleh Arab Saudi, itu enak, mergo namung ditulis shad lam alif bengkong, al-waslu napa? Aula. Mengke teng iya kana budu berarti maliki yaumiddin ditulis qaf lam al-waqfu. Kalau di Quran Kudus masih ada tanda tok, jenenge wakaf napa mutlak. Wonten tanda malih qaf qila waqfun. Sakniki mboten enten. Teng tanda-tanda pun dihilangkan. Tenggene Quran Timur Tengah. Loh itu perdebatannya juga tidak gampang. Perdebatannya adalah kalau kita ketemu orang-orang yang sama-sama spesial Quran. Misalnya ngeten, niki apa wakaf itu berdasar makna yang selesai? Apa berdasar asbabil wurud atau asbabil nuzul? Rata-rata ulama karena terputus dari generasi riyen muni darani makna selesai. Misalnya ngeten. Fakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr. Secara makna selesainya di minal fajr. Orang itu boleh makan minum pada waktu Ramadan sampai yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr. Tapi secara asbabin nuzul itu minal aswad itu sudah wakaf. Fakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswad. Titik. Sampai teng asbabin nuzul diterangaken sahabat itu saking lugune angger bar sahur masang benang putih mbek benang napa? Ireng. Jadi angger ape mangan delok sik. Wah, orang ketok berarti sik oleh mangan. Angger wis ketok berarti ora oleh. Jadi jan benang tenan, benang putih mbek benang napa? Ireng. Akhire ana ayat mulane iku dalam sejarah Quran namung tok. Ana surat muk turun sak kalimat. Nggih, turun namung napa? Akhirnya Allah nurono minal fajr, berarti maksudnya iku ora kok benang. Tapi khaytul abyadu minal khaytil aswad itu kinayatun an fajril kadzib wal fajris shadiq. Akhirnya diteruskan minal fajr. Nah saat ini saya keluar taklet teng jenengan. Apa wakafnya itu nunggu minal fajr? Apa di aswad? Karena kalau sesuai asbabun nuzul aswad. Tapi sesuai makna napa? Minal fajr. Mau debat malih para pakar Quran debat. Cara diskusi ini baik jenengan ya ora usah debat. Teman ora paham kan arep muni samina wa ata'na. Karena yang membidangi ini sudah langka. Mulane kula nyuwun pangestu teng jenengan karena sudah langka. Mun pokoke kula nu ikhlasno dadi niku. Mulane diundang pidato kula paham nggih.
Kula niku keselen, kula teng putih-putih niku sering diundang tiyang pidato. Seneng kula terus ngundang pidato. Kula mun ngomong, sing ahli pidato wis akeh. Sing ahline rong akeh wae undang. Artinya kula niku mboten sadang pidato. Selain ra bakat, ya tak pikir niku sing tukang pidato menapa? Lalu kula seneng nggih, kula niku seneng nak wonten ulama dengan kapasitas keulamaan. Kulo nu seneng sekali misalnya kados kulo pireng nak Pak Alim mulang Ihya teng Masafin. Kulo nu pokoke paling seneng sitok nak ana ulama nganggo kapasitas ulama. Lha soal kadang-kadang pidato nggih variasi monggo nak dienggo variasi. Tapi nak iku manti merubah jati diri nu naudzubillah mindah lagi. Enggak boleh. Nak mubalek lah, tapi nak ulama ampun nggih. Karena nanti khazanah-khazanah kayak ini akan hilang nggih. Akan hilang. Nah padahal sekarang itu kita hidup di dunia maya, di dunia virtual macam-macam. Itu sekali digeser wawu dan fa saja itu bedanya sudah fatal. Tidak mungkin kalau orang-orang yang gedeng Quran merubah ekstrem, betul mungkin. Mesti merubahnya saking situ. Lalu kalau syukur Arab Saudi itu mengeluarkan Quran itu jutaan. Jika wong paling awam lah itu duwe Quran induk, misalnya kula awam, duwe Quran sitok. Nggih pun teng lemari sitok, lumayan niki. Artinya kalau ada edaran Quran palsu, karek nyosokno, misalnya rapal karek napa? Wah iki ra cocok iki, Quran asli ku ngene kok iki. Lah nek sing para hafid ya luwih gampang karena langsung pakai hafalannya. Tapi masalahnya pakai hafalan lah itu tidak bisa kalau sudah kaitannya merubah khot Utsmani. Nah, cara kula Gus Safi juga harus mengajari gimana standar khot napa Utsman. Mriki kula nggih termasuk menyayangkan penerbit kitab-kitab piyambak niku kalau sedang nulis Quran di kitab itu sudah tidak pakai khot Utsmani. Kula berani bersumpah nih. Bahkan kitab sekali berihya, sekali beri'anah itu kalau sedang nulis Quran dan ditulis di kitab itu sudah pakai standar kitab sama delok. Misalnya al-aslu fi wujubi sholat qauluhu ta'ala wa aqimus sholat. Itu nulisnya pakai shot lam alif ta. Padahal kita tahu khot Utsmani shot lam wawu. Paham ya? Dan ini perlu nggih. Perlu kita wonten sing lestarekno ilmu niki. Sehingga nanti para adik-adik sing ngapalaken Quran itu bertanggung jawab terhadap keberhasilan keorisinalan Quran. Mergi orisinal Quran itu direwangi Sidina Utsman nganti dibunuh rame-rame. Kula pun ikhlas, kula mun matur teng pangeran nak tahajud Gusti niku kula ikhlas dadi kiai ra terkenal, dadi kiai gak kanggo, dadi kiai ra populer. Sementing kula saged ngurusi Quran. Di kula pancen pun siap rapati juga, ya pun siap rapati populer. Ya ora siap, mun pokoke pun siap sedanten. Paling banter melarat kemudian biasa kalau mulai di pondok bareng Pak Alim nggih melarat. Malah nak sugih rapati kulino kula. Sementing gak melarat temen. Ade gak melarat temen niku pokoke kula sementing duwe dhuwit go tuku tiket wonten tugas ning Jakarta pun niku. Dan itu paling kisarannya kan 4 juta mboten nanti mboten kathah artinya itu kan dene dhuwit 4 juta barani kathah saleh sampean itu kan urusan masing-masing nggih. Niki perlu kula aturaken. Kalau khot Utsmani itu sudah hilang, itu repot. Karena nanti Quran akan berubah sesuai lahjah. Ini misalnya as-saqaf diwaca napa? Asqaf. Sampeyan tak critani nggih, tenggene tarikh-tarikh sampeyan waca tenggene tarikh Tobari napa-napa. Sayyidina Utsman nganti ra pecus mimpin. Para menterine do kolusi, pejabate do macem-macem. Iku gara-gara sibuk ning ruangan khusus nata Quran. Ketika beliau dielingno ya Utsman, ajutane jenengan sama korupsi, sama dodak bener kok jenengan asik nulis Quran. Jare Sayyidina Utsman, kecelakaanku mimpin mergo ra tak urus. Paling banter aku mati. Paling banter pemerintahanku jatuh. Tapi nek aku ra sukses gawe standar Quran, wong Islam selawase jatuh kaya jatuhe kitab Injile wong Nasrani. Yaiku sing paling tuwek wae 400 tahun setelah Yesus Kristus. Akhirnya ana versi Matias, Lukas, mbah. Ana edisi perjanjian baru, perjanjian lama, mbah. Iku seri telepon, mbah aku mau mati urip ngurus Quran. Akhirnya terjadi tragedi sing sering disebutno Kanjeng Nabi. Wong iku mati sesuai bidangi.
Sayyidina Utsman pas dikudeta dibunuh ku nggih pas dadani Quran. Nggih, pas dadani napa? Lu saking senenge Quran mu dikandani ya Utsman, mbok sampean tuh lari. Ini jendela sudah saya bukakan. Saya ini pengawal kamu. Jadi Sayyidina Utsman, "Enggak, aku nulis Quran aja." Tapi ini orang sudah ngepung kamu ya Utsman. Iya le ya ben ngepung paling banter aku mati. Lha to nang iki. Kulo nu kepengin mati kados Sayyidina Utsman. Nggih, manjen uriyen wasiate bapak ngono saha kuwi ora usah macam-macam. Cek kowe ngalim kitab, cek ngalim apa urusane anugerah pangeran ning kowe. Tapi kowe mati urip ngurusi Quran gitu. Kulo mboten kepeksa pancen ngoten tenan. Komitmen kulo nggih ngoten. Pas wudune batal dikepung nggih wudu malih, nggih maca Quran malih. Mulane terkenal khot Sayyidina Utsman gadah Quran satu sing berlumuran darah karena beliau pas dibunuh niku pas dadani napa? Quran. Saking seneng. Akhirnya untungnya Sayyidina Utsman itu sempat sukses gawe standar Quran iki teng riwayat-riwayat wonten darani 8, wonten darani 6. Dan sempat mengintervensi Quran yang di luar standar harus dibakar. Akhirnya wong Islam gadah mushaf sing sampai sakniki standar. Ora ana perjanjian baru, ora ana perjanjian lama, ora ana versi Kanada, versi Yunani, versi macam-macam. Hal yang orang Kristen iri kita karena kita punya Quran standar dan satu. Sementara Kristen gak ada perjanjian baru, perjanjian lama, edisi Yunani. Wong kitab suci, wong Yesus iku wong Ibrani. Bahasa Ibrani, kitab suci ini pun bahasa apa? Yunani. Sementara kita wong Jawa jekek, Qur'ane tetap bahasa Arab. Asli bisa dicek bahasa Arab Quraisy. Bahasa Arab apa? Termasuk bahasa Arab sing mufassire ora paham, gak apa-apa. Umpamane mufassir ya manusa, gak paham lah. Yang penting asli, napa? Mbok sampean ngalim tafsir Sudul Langit, artine miskat itu kabeh tafsir beda-beda. Mergo jarene hadhihi mu'arrabun. Hadhihi mu'arrabatun. Hadhihi min kalamil mualladin. Mulane anggere ulama nafsiri masalun sebuti Allahu nurus samawati wal ard. Masalun nurihi kamiskatin fiha misbah. Ma huwal miskat. Wong Arab dhewe ora roh bahasa miskat iki mboten roh. Tapi kok Kanjeng Nabi miskat nganti kita ya miskat senajan to rawine ya ora roh maknane napa? Miskat. Akhirnya ana ulama sing nebak-nebak. Hadhihi Ibroniyatun mu'arrabatun. Iki bahasa Ibrani sing wis ditransfer ning bahasa napa? Arab. Ditentang ulama liyane, ora iso. Quran kudu terbebas saka bahasa asing, wong Quranan Arabi, Arabia. Lah iya asing lah wis diarabno. Termasuk masalah Isa, Quran nak darani Yesus niku Isa. Wong Ibrani Yosua. Mulane sampean ndelok teng Munjid tak karangane Luwes Makluf. Luwes Makluf niku Kristen. Nak nglebokno Yesus niku mboten teng Ain. Sampean golek Yesus ning Ain kangelan. Teng Munjidut Tareh Yesus dilebokno teng Ya, paham? Mengke Pak Irfan saged ningali. Teng ngene Munjid niku Nabi Isa dilebokno teng napa? Ya, mergo Munjid itu Luwes Makluf. Dadi dilebokno ning Ya sin wawu Ain. Mergo dekne nak maca Yesus. Sementara wong Islam Isa dilebokno ning Ain, mergo wong Islam nak maca napa? Isa. Niku ketok nak bahasa. Lho nggih to nggih. Iku atungale wong Inggris darani Yahya iku John. Wong Arab darani Yahya. Wong Arab darani Mikael. Wong Barat darani Mikael. Mulane pas Michael Jackson mlebu Islam nang Emirat Arab wis tepaan jenenge Mikael karek ngejaki Mikael. Mergo nak Mikael ki ejakan Inggris. Ya sami kados Jawa tak ngoten. Wong Barat nak darani King David, raja napa? Daud. Mulane wonten David Beckham, David. Wong Arab maca napa? Daud. Lah untunge wong Jawa niku mbok ilat kondi. Niku mirip Arab. Muni Isa ya Isa, muni Daud kenapa? Isa. Nah, wong Eropa mboten saged tenan, muni Daud ya David. Muni Yahya napa? John. Muni Isa Yesus. Mulane ilat Jawa niku bejo, ora baptisan Arab tapi muni Arab niku saged. Paham nggih? Lho niku mboten gampang lho. Sampeyan delok sejarah lisan. Sampeyan delok teng Jamul Jamek. Lisan itu keunikan Tuhan. Mulane teng Jamul Jamek disebut
minal alqaf al-lisan bilah jatin mutanawwi'atin. Zaman tak ceritani, wong Inggris sing ning Indonesia iku ya roh. Nak wong Jawa dhewe darani Jawa. Nggih, J A W A. Tapi wong Inggris nulis Jawa tetep Java. Dene ya roh nak sing duwe negara nulis Jawa, tapi dene tetep ngotot nulis napa? Java. Ya ora iso muni Jawa, tetep muni Java deh. Tunggale wong Arab ora Indonesia ya roh Indonesia muni Indonesia. Tapi latih dekne tetep muni Al Indonesi. Oh, padahal roh asline kok milih versi gantiane. Sekarang mahasiswa Indonesia yang pergi ke London ngerti. Kalau orang London sendiri nulis England. Tapi tetap aja dekne muni Inggris. Mahasiswa Indonesia yang ke Belanda tahu kalau orang Belanda bilang orang. Tapi dia nak ning Jawa temuni napa? Belanda iku nunjukno nak lisan iku paket kok pangeran. Wong ra janjian padha, paham? Lho bayangkan kalau itu terjadi di Al-Qur'anul Karim kayak apa? Versinya akan kayak apa? Bisa rusak semua. Dan itu yang ditakutkan Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Wong Inggris ning Indonesia tetep muni of Java. Padahal dekne roh tulisane ya Jawa Timur, Jawa Tengah, tetep ae muni napa? Java. Padha wong Indonesia sing tegene Inggris yo ngerti nek Inggris nulis England, tapi tetep ae dekne muni Inggris. Lah sekarang bagaimana kalau bahasa Arab itu serapan dari bahasa Ibrani? Karena semua nabi dari Ibrani kayak Musa, Ibrahim. Bagaimana saat diserap ke bahasa Arab? Apa Ibrahim, apa Abraham, apa Ibrahim? Nah, di sini terus terjadi qiraah sab. Mulane sampai nak ngaji Ibrahim, wa fi qiraatin Abrahim, wa fi qiraatin Barohim itu karena makanya kalau di barat Ibrahim lincen, Abraham lancen. Itu sudah terjadi qiraah napa? Sama karena ini bahasa serapan. Bahasa napa? Serapan. Tunggale wong Inggris tetap muni Java. Padahal kita bilang Jawa. Jadi iki masyaallah jasane Sayyidina Utsman. Direwangi mati, direwangi kapundhut, dibantai, ora tau ngurusi negarane. Mergo saking sibuk menstandarkan damel hak napa? Utsman. Mulane nek ahli Quran niku mate khai luwih sering teng Sayyidina Utsman timbang sahabat yang lain karena beliau berdarah-darah betul untuk mempertahankan hak Utsman ini napa? Berdarah. Lah kula ning nyuwun pangestu teng para jamaah kula kepengin bidangi niku. Di paling resikone kula ora sugih. Kula mun kandha kalian bojo kula paling banter resikone mboten napa sugih. Ya karena yang cepet sugih kan dadi kiai maklaran pilpres begini luwih napa? Cepet instan napa? Instan. Ya tapi sugih wis sugih mboten sugih kan padha. Kula nu penganut mazhab sufi. Wong sugih sego sak piring, kowe di kamar 17, di omah 18 turu sak kamar. Di kelambi 1 sing mbokku nggih mesti sitok. Mulane kula rapate kepen sugih mun nganggo filosofi sufi. Kowe diberasake mangan sak piring, di kelambi 1 sing mbokku yo sitok. Di omah gudi kamare 19 sing mbokku yo sak kamar. Apa pepeh kamar 19 terus ning kene sak jam, ning kene sak jam malah kok ngedan to. Apa kene nak sugih mangani 10 piring malah kaya kewan to. Padha wae namung sak. Mulane kula rapati kepen sugih. Kowe di mobil telu sing mbokku namung si Niki kula cerita nggih, betapa Sayyidina Utsman mempertahankan Quran supaya standar. Itu sampai ngoten. Dia niku menerima nasihat adrikil ummat qabla ayyakhtalifu ikhtilafal yahud napa? Wan nas. Mergo an-nasara ikhtalafu fil injil. Wal yahud ikhtalafu fit Taurat. Mergo edisinya banyak. Wong kemarin di Jawa Pos niku wonten edisi Injil tertua niku tertanggal niku 400 Masehi. Berarti 400 tahun setelah Yesus. Niku tertua niku masih tertanggalnya pinten? 400 napa? Masehi. Wong tertua kok ambek nabine jek kacek pinten? 400 tahun. Sementara kita sudah 1400 tahun saking kanjeng Nabi jek orisinal. Bahkan sampai anak ngaji ning Kudus muni Hamzah jek orisinal. Alhamdulillah, mangap. Kurang mangap. Ukurane sepundi, Pak? Pokok iki ku mlebu. Niku kata Ustaz
Lah murid-murid iki Arwani sing bledik-bledik ngoten niku nak marahi murite, kurang mangkep pokoke iki ku napa? Nah, sampean ngaji iki Arwani muni latak manai latihane becuca-becucu ora karu-karuan. Mergo sanate ya becuca. Muni latak mana gegere Kak. Bahkan kita ini punya riwayat sampai mintorikil agak. Cara melafatkan saja kita punya napa? Riwayat. Cara mboten gadah riwayat, Yasin diwaca Yasa. Nggih kathah sing maca Yasin diwaca napa? Yasa. Paham ya? Kenapa kita baca Yasin ya karena riwayat. Cara wong latihan maca Quran dhewe Yasin diwaca napa? Yasin. Niki kita harus syukur, ya. Mulane kula nu seneng. Kenapa saya baca Muslimin? Kula nu seneng. Kita ini punya Quran min jihadil ada, ya. Dalam bahasa qiraat itu min jihadil ada. Gini ki muttasilatun ila Rasulillah. Kita punya qaulu Rasulillah hadis, dia muttasilun ila Rasulillah. Mulane ngendikane Nabi man ro'ani wa man ro'a man ro'ani wa man ro'a man ro'ani ila yaumil kiamah. Karena yang itu punya hanya umat Islam. Kulo nu punya buku karangannya Kristologi. Ini ku Karen Armstrong. Dulu mantan biarawati yang sekolah Kristologi. Sekarang menjadi pakar Islam. Ini sing sering nulis termasuk A History of God, sejarah Tuhan. Ini ku piyambake cerita. Dia hingga kini belum masuk Islam, tapi dia pengagum Islam. Itu termasuk yang dikagumi, belum ada kitab suci yang punya sanad mutasil kayak Al-Quran. Karena Al-Quran itu sampai teng pelosok Afrika, iku gurune duwe sanad sampai Kanjeng Nabi. Lha nggih kados Mas Safir ampun desa teng mriki. Nggih sanad tok Mbak Arwani, Mbak Kosam mriki Arwani. Kula nggih mun teng desa sanad kula teng Bapak Badolah dugi Mbak Arwani, Mbak Munawir terus nganti tok Kanjeng Nabi. Lah sakniki dadi kiai ku ya repot. Buyut kula Kiai Zubaidi Abai Gusmat Ainul Yakin nanti ngisi teng mriki. Niku buyut kula Mbah Ahmad Zubaidi. Niku selawase nyai niku sing muridé khatam alif ba nganti binas niku namung bapak. Pancen dadi kiai kudu siap lara ati, murid pirang-pirang kadang ora khatam kabeh. Lah jenengan tangkap apa alim, muridé Mbah Mun sing khatam Ihya A sampai Z kena diitung, liyane kok tengah, guri tengah. Sing jan khatam A sampai Z nggih mboten ngarah. Nah, kok ngarah piye wong khatame Mbah Mun 14 tahun ora kakuati mondok napa? 14 napa? Sami ngaji Quran iki ngoten. Jarang sing khatam sak guru mulai A sampai Z. Niku namung bapak. Mulane Ki Zubaidi ngendikan Nur wong selawase udah murid sing khatam lagi kuwe, liya-liyane 3 juz boyong 5 juz boyong. Kowe tak pek dadi mantuku, tak entokno putuku. Ketika bapak mondok teng Badullah Salam niku badhe dipek mantu, bapak boten purun. Mergo kalah perjanjian kalian Ki Zubaidi, Abai Gusman. Akhirnya diuntukna ibu kula. Dadi ibu kula niku anake Mbak Yune Ki Zubaidi putu. Ki Zubaidi bin Dimyati. Ki Zubaidi angsal putrine Mbah Mat Sarang. Niku sejarah. Saking kepengin mempertahankan ciri khas sanad utawi riwayat sing mutasi. Lan kula nu kepengin nggih kapan nggih kula sakniki nggih kathah. Santri kula do cerita Gus kula tak pondok mriki kepen ngaji kitab niki. Nggih kula jujur mawon aku nek niat ngaji kitab gak ngaji kitab yo ning kiai-kiai sing luwih spesial gitu. Aku pensiun. Bukan karena apa-apa. Memang harus ada yang membidangi ini. Nah aku ngaji kitab ning kene selingan ke ngapal Al-Qur'an atau selingan belajar ilmu Quran tak turuti. Tapi nak tujuan itu tujuan utama tak turuti. Saya tidak membidangi itu. Kalau niru Sayyidina Utsman bukan karena mengatakan yang lain buruk, ngurus pemerintahan itu baik. Tapi andaikan pemerintahnya Utsman sukses paling banter gemilangnya adalah Ir.A. Utsman saja. Tapi kalau ngurus Quran sukses, akhir eksistensi umat Islam gadah kitab suci sing orisinil ila yaumil kiamah. Dan itu jasane Utsman radhiyallahu. Mulane dari Sayyidina Utsman jenengan memimpin rapat jos, ulama umaroknya banyak yang tidak benar, wukalanya banyak yang tidak benar. Jadi wis ben paling banter sing jatuh aku. Pemerintahanku. Sing penting Quran ndak jatuh. Jadi ku gadah standar. Ini sing disebut adrikil ummat qabla ayyahtalifu ikhtilafal yahud wan. Lan ngantos sak mangke tiyang Kristen usahake.
Jari Karen Armstrong yang Kristen paling sakit karena selalu masih ada perdebatan. Sing asli ku edisi Yudas Matias, apa Bibel, apa Barnabas, nganti saiki ora barbar. Sementara Quran pun pakem wis pokoke Quran. Mushafat napa? Wis. Mulane kula seneng. Kula nu seneng, kula nu sering tuku kaset Sudes, kula wingi teng Mekah nggih penelitian niku seneng. Seneng kula Wahabillah niku sakniki mboten ngangge qiraah Ibnu Katsir. Nggih derek qiraatu Hafiz arwa Asim min riwayat napa? Hafiz. Walhasil pun derek qiraah masyhur. Lani tangkleti Pak Alim niki sesine Pak Alim. Mbah Mun kiye ngalim tapi termasuk ra seneng nek ana qiraah aneh-aneh kaya wadduhi walaili dan apa? Saji. Nggih Pak Alim terus. Mergi niku nanti mengaburkan standar. Mengaburkan apa? Standar. Lan jare Mbah Mun nek ana kiai kok engkek Maliki Yaumiddin nganggo bil maddi. Ngetokno ahli qiraah sing rakaat kedua Maliki Yaumiddin bila alif. Jare Mbah Mun niku apa ibadah apa engkek. Niku sesine Pak. Nggih Pak Alim nggih. Jadi Mbah Mun termasuk ora seneng ana wong nganggo variasi qiraah napa? Sab. Qiraah sab'ah itu hanya sebagai khazanah ilmiah nggih, khazanah napa? Ilmiah. Kula la paham qiraah sab'ah. Kulo gadah Nadmus Satibi nggih, riyen kira asapa dikumpulake Arwani lewat napa? Qaidatus Satibi nggih. Riyen sing ngumpulake asapa sinten? Imam sinten? Satibi. Tapi rata-rata kiai tetap ngangge standar nggih niku qiraatu Asim meriwayati napa? Hafiz. Lan kula nyuwun nggih monggo sing bidangi Quran sing serius. Allah boten ngarani nyon jenengan. Kula ainul yakin. Wong kula nu kiai ra tau pidato, ra tau maklaran pilpres nggih mangan. Kula nu ainul yakin hakul yakin. Ndak akan Allah nyiak-nyiakno wong sing ngurusi Quran boten enten. Karena ahlul Quran ahlu wa khassatuh. Kita kudu ainul yakin. Boten enten masalah. Nggih kula boten urusan darani kiai umum utawa ora umum, umum kula kan terus Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman niku khalifah paling gagal. Orang tahu semua kalau bandingannya Umar, beliau paling gagal karena Umar banyak melakukan futuhat, ekspansi sampai ke Azir napa? Bajian sampai ke Eropa Timur. Sing akhirnya daerah Tasken, Samarkandi, daerah Imam Bukhari itu barokah jajahane Sayyidina sinten? Umar. Tapi Utsman tidak kalah prestasinya karena menstandarkan Quran yang menjadi kebanggaan umat Islam ila yaumil ya. Kalau tidak kita akan mengalami kayak istilah Yahud napa? Benar. Mun sing nomor kalih kula niku mau hadis tentang Fatihah. Bahwa Fatihah dikatakan umul kitab yang menurut mazhab Syafi'i harus dibaca setiap salat. Niku ngendikane Allah hadis qudsi, kita ndamel fase waqaf tam. Ini disebutaken teng hadis mriki, nak kawulaku muni alhamdulillahirabbil alamin, Allah jabi hamidani abdi. Sampai waladolin wali abdi masalah. Dan kawulaku berhak mendapatkan yang diminta. Artosipun sing penting tengah niki bahwa dalam sholat kita berlatih bahwa itu masalah munajat. Berdialek dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Monggolah sholat ini harus kita jadikan sarana sebagai penikmat kebenaran. Sebagai taladud, sebagai istiqnas billah, nyaman dengan Allah. Sehingga setelah kita usul nyaman dengan Allah, kita tidak tergiur dengan kenikmatan-kenikmatan mata'il apa? Huruf. Kulo di Jogja itu punya komunitas dosen pakar-pakar untuk memahami Islam. Saya itu pernah ditanya Pak Bahak, bagaimana mungkin kita yang soleh tidak zina, kemudian tidak iri dengan orang-orang yang sedang pesta seks. Kulo itu di Jogja mulai 98. Di kota itu kan banyak niklab. Banyak konser yang erotis, yang pornografi, porno apa? Aksi. Saya itu pernah ditanya seorang dosen, Pak Bahak, bagaimana mungkin tiang sing soleh boten iri kalian kenikmatan yang sedang didapatkan orang-orang sing sedang melakukan free sex bebas atau konser-konser erotis pornografi. Jawaban kula ngeten. Orang soleh yang sejati itu akan lebih bangga, lebih syukur karena ditakdir tidak melakukan itu. Andaikan nanti ada teknologi modern yang bisa mengukur tingkat kebahagiaan orang,
Orang yang sedang zina dengan perempuan WTS, paling gembiranya sekitar 7 misalnya, karena menikmati perempuan. Andai kan ditakar dengan kebahagiaan kulo Pak Alim Gus Afif karena ada zina, itu kebahagiaan kita tentu di atas itu. Wong sing soleh itu ditetir gak zina, aku luwih seneng timbang wong nakal sing saiki nikmati napa? Nggih boten. Nggih boten. Nggih boten. Nggih boten. Nggih boten. Nggih boten. Nggih boten.